Mirečka. No, nechcem, aby si ich zastúpila. Nezastúpi ich. Bože, ale jaké sú zasraté celé. Nežne ich oňuchala klíra. Ale prestaň Ty kvíkať. kokos. Čo tu kvíkaš? Hotová je z toho na nervy, pozri, len. Klíra. Čo ti šibe? Čo Aj ty budeš kvíkaš? mať malé, neboj sa. Hovno ňuchaj, držte. Ale, Elza. Aj, no, Ty kokos, to ti má ona. Líčko im vylizuje hovienka, maminka. Cucka, jedno cucka.